Iḥku-yi-d teqsiṭ meɛni ɣur-m kan, ɣas ma tesseḥzan ad tfak akken ilha. Ḥku-yi-d teqsiṭ n wasmi ussan, nitni akked wuḍan sɛedlen nnuba. Ḥku-d ɣef yitran, amek i d-ttɛassan ɣef widak yelhan. Igawawen akked mm ideflawen. Igawawen-agi d widen umi qqaren iɛerbawalen n wass-a, Zwawa. Wigi d imezdaɣ n idurar n Ǧerǧer, di tmurt n Leqbayel. Zik bḍan d leɛrac. Gar-asen yella lɛerc Ibetrunen, d wat Yiraten, akked wat Mengellet. Wigi s timmad-nsen bḍan d tiseqquma d iderman d tiwaculin. Ih, akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit. Ṭṭaqa n tseqquma-agi ttabaɛent tamurt n Tizi Wezzu n wass-a, tiyaḍ di Tubiret, akken llant ula d tidak yettabaɛen tamurt n Bgayet. Ma di tektabin n umezruy, Aṛumi yebḍa tamnaḍt n Leqbayel, anida i d-iqqar la Grande Kabylie d la Petite Kabylie. U nekk s timmad-iw, yif-it limer di neqqar la Haute Kabylie deg idurar d tɣaltin, et la Basse Kabylie deg izuɣar d lebḥur d sswaḥel. Anef, wagi mačči d ccɣel-iw. Igawawen neɣ Zwawa d lǧiran n Yeflisen seg umalu. Tajmaɛt Iqbayliyen n Ṣṣumam seg usammar, akked Wat Ɛemrawa d tejmaɛt Ibeḥriyen, gar-asen At Ǧennad seg ugafa. Ma d mm ideflawen, taqsiṭ-is d taqsiṭ. Acku d tamɣart i ikesben idurar d tɣaltin. Tekseb lmal ameqqran d lmal ameẓyan. U yernu ḥedd ur yeẓri ayagi akk ansi s-d-ikka. Wa yeqqar teɛteb, wayeḍ yenna d trika. Llan maḍi wid yennan belli d tagi i d Lalla Xeddiǧa. Wiyaḍ qqaren ala, tamɣart-agi d tin i iɛuyren Yennayer armi yeqsed Furar i wakken ad d-irḍel llil wenhar. Am wakken llan widen d-iqqaren d tagi i d tin i d ta. Ayen d-iggran di teqsiṭ d isem n wedrar. D taqacuct taɛlayant i yesɛan azal n 2308 lmitrat deg igenni, s yisem n Lalla Xeddiǧa. Ayen i ɣ-iǧǧan ad nerr di teqsiṭ-agi-nneɣ, d Lalla Xeddiǧa i d tamɣart d mm ideflawen. Icqa-ken, icqa-ken. Tamɣart-agi tezdeɣ adrar. Ur tesɛi imawlan, ur tezwiǧ xersum ad s-nini d dderya llan. Tudert-is gar lmal-is ad teks, ad teẓẓeg, u ad tsew. Aman mačči d ayen i yenneqḍaɛen seg isaffen d icercuren. D acu-ten iyuzaḍ-nni, d acu-ten yiwtal-nni, ala taxellalt yelhan i yellan. Tamɣart-agi ur tt-ixuṣṣ wara di tudert-ines. Armi yeffeɣ fell-as wawal gar leɛrac-nni i d-nebder yakan. Ma teddiḍ deg At Wasif, ad tesleḍ ad ttmeslayen fell-as di ssuq n Larebɛa, ad sen-tesleḍ: "Wa Uḥmaw! Wa ya Uḥmed!" Ha d wigi i d akraren i d-tewwiḍ ɣer ssuq ad tzenzeḍ? D ayagi i d akraren, neɣ tebɣiḍ ad ak-d-awiɣ ileɣman? Wi k-iwwin a Lalla Xdiǧa? Ad twaliḍ akraren, tiɛrurin ɛebbant d taḍuṭ, tiɛebbaḍ ɛemmrent ad ṛwunt. D wigi i d imeslayen i ileḥḥun ula di leswaq n At Yanni. Kif kif am Iwaḍiyen, yedda wawal armi d At Ɛisi akkin i tizi. Lḥaṣul, lmal n temɣart-agi yessexreb leswaq, imi win yekkren ad k-yini: "Awah, lmal atan agemmaḍ." Deg ugemmaḍ neɣ deg udrar, nnan ɣef temɣart-agi d takermit, mačči kan tezmer iman-is, maca tettbeddad ula i yinebgawen-is. Ɣef waya, ifassen-is mačči ines. Imi lxir yella, tesserbay i win d-yennan kra. Aya ttxil-m a Lalla Xdiǧa, ad ttnadiɣ tayaziḍt taberkant d asfel i umuḍin, atan mi yethewwel ad yejfel. Mebla ma tnuda ma d tidet neɣ d tikerkas, Lalla Xdiǧa ad temmeɣ, ad s-d-teddem tayaziḍt taberkant u ad s-tt-id-tefk. Annaɣ a Lalla Xdiǧa, rezfeɣ-d, iṭṭef-iyi uɣect. Ulac ɣur-m awtul? Ad t-awiɣ i umenzu, seg wasmi i d-ilul ur t-innul. Lalla Xdiǧa ad temmeɣ ad d-teddem s tuqqna n wallen. Win d-iddan kif kif imi t-neslen. Tamɣart-agi sima la tettṣeddiq, sima widen yeṭṭalaben la ttzaden. Yaxi zzman yaxi. Acu kan, tamɣart-agi tesɛa nniya. Mi tessufeɣ yiwen, ad d-xelfen 100. Tettḥulfu ula s wat ttḥila. At ttḥila? Ih, ih, wa ṭṭuqten. Yiwwas seg wussan n Ṛebbi, tekker-d yiwet n terbaɛt seg Igawawen-nni ɣef i d-nemmeslay. Msefhamen ad qesden tamɣart-agi, ad ččen, u ad d-awin yid-sen aɛwin. Akka, ad farṣen lxir mebla ma ɛetben. Yusa-d lmektub mebla ma jellben. Ur d-qqareɣ 10, ur d-qqareɣ seg-sen ɛeddan 20. Gar-asen yella yiwen n ilemẓi yettmeyyizen, yenna-yasen: "Annaɣ ad ken-ihdu Rebbi ay iterrasen, yal yiwen seg-wen s tyuga ifassen. Amek akka ara truḥem ad tḍemɛem di temɣart? Meskint, acḥal aya ar la tettṛebbi deg-sen, tettawi-ten, tettḥuccu-yasen-d, tettgani-ten mi ara ksen, ur sen-tetteg ula d tamrart. Ass-a ifassen-nwen d ilmawen, ad teldim imawen iẓerben s cclaɣem d tamart. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa." rran-as-d irkelli s isuɣan. Ad teẓriḍ a winnat, ma tebɣiḍ kan ad tedduḍ, ad tedduḍ, neɣ ma yeffeɣ, xḍu-yaɣ. Wellah a sidi. Ilemẓi iḥezben iwexxer. Tajmaɛit tebda abrid. Akkin deg udrar, Lalla Xeddiǧa, amzun akken yedda lexbar n wigi deg ubeḥri. Teẓra dakken inebgawen n wass-a ur sɛin tasa. Ur llin seg wid ixuṣṣen, wala seg yemsebriden. Nitni la tteddun di tmurt, nettat terfed urawen-is s igenni. Teǧǧa-d ar ass-a asefru mewcuɛen di tamaṭ n Leqbayel merra. Tenna: A Ṛebbi, a Ṛebbi, efk-d ameččim deg igenni ad ig iɛlawen. Ad tergel tizi n kulal seg ad d-ɛeddin igawawen. Lemḥibba-nsen d aɣilif, tamusni-nsen d asawen. Ma tewwim-d azal n sin, ɛeddit ad tezlum yiwen. Imiren kan, tɣebber-d si yal tama. Aḍu ihuzz acḍaḍ i usigna. Ṛṛɛud, amzun d lbarud. Yebda udfel d umeččim la ttififen. Ma d wid i d-ibdan abrid, ur wen-qqareɣ uɣalen, neɣ gar iberdan i medlen allen. Akka i tḍerru d wid yeṭṭamaɛen, yernu ur sseqnaɛen. Wid yettabaɛen, mi ččan, ula d Ṛebbi ad t-xedɛen. Ur yelli waɣzen, ur yelli wuccen, neɣ lewḥuc iḍen ad d-yasen nnig-i. Lewḥuc i yellan i widen yeẓran, ar ɣur-i cuban, neɣ d nekkini. Lewḥuc i yellan i widen yeẓran, ar ɣur-i cuban, neɣ d nekkini. Siwel-iyi-d tamacahut.